Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapal api masuk Lembang, banyunya tenang jadi gelombang. Nah, dulu-dulu karena nonton, nak senang tangannya cewan ini, nah selik ini beritanya. Nah, hati-hati kalau nagok sangkar burung itu burung murah itu di mbeknya tuh. Nah, si kok manjat, si kok nunggu di bawah. Nah, hati-hati yang punya burung, yang seneng burung, jangan lupa masuk ke burung ke rumah, ya. Kagak ada yang minjem. Oke, dulur, terima kasih itulah berita hangat dari Cewan. Semoga berita hangat ini menjadikan pelajaran bagi kita kalau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.